President Ruto nĩwaendeea na kũkima atongoi ma ngalĩko ya ũlei aiweta kana mayĩ na mũvango na ũmwe kũkonya maendeeo ma nthĩ ya Kenya, aiweta makwetye ũteti wa kĩmena na nũmangano. Aineenea kũya kauntinĩ ya Meru ĩtina wa kũtongoesya kyathĩ kya kũtanĩa myaka 60 ya sukulu wa imwana wa Burieruri kũya Igembe Central, kauntinĩ ĩsu ya Meru, Ruto nĩwaweta kana ene nthĩ menda Kenya ĩmwe ĩte na mũvalano, aithingĩla kana akaminana na ũlei kwakya tene nũndũ we ena maũndũ wĩkĩte kwĩ ene nthĩ ma nthĩ ya Kenya. Osia Kĩmanzi na maũvoo. Mũsumbĩ William Ruto aineenea kũya Igembe Central, kauntinĩ ya Meru, ĩtina wa kyathĩ kya kũtanĩa myaka 60 ya sukulu wa imwana wa Burieruri kauntinĩ ĩsu, nĩwaweta kana ngalĩko ya ũlei ndĩ na mũvango ũkonia maendeeo ma nthĩ ĩno, aiweta kana kĩla mendesye nĩ ũteti wa nũmangano, kĩmena na kũaany'a Akenya. Wale majamaa tutamalizana na wao hapo kwa breakfast. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni. Wale watu wa upinzani wanatangatanga hii Kenya. Hawa watu hawana mpango bwana. Hawana sera. Hawana maono. Hawana ajenda. Ati ile kazi kubwa wamefanya. Mnasikia jameni? Si mnajua watakuja hapa? Wakikuja hapa hakuna kitu watawaambia. Hawasemi vile tutajenga barabara. Hawasemi vile tutaweka matibabu. Hawasemi vile tuna watoto wetu watasoma, kwa sababu hawana mpango. Kazi yao ni matusi. Kazi yao ni ukabila. Kazi yao ni chuki. Na mimi nawauliza watu wa Meru, msikubali watu watuletee chuki, watuletee matusi, watuletee ukabila. Kenya ni moja. O wĩ o vo, Mũsumbĩ William Ruto aiweta kana ena maendeeo wĩkĩte ũtonya kwonany'a kwĩ ene nthĩ va nthĩ ya Kenya, aithingĩlĩla kana akaminana na ngalĩko ya ũlei kwakya tene ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. We are going to shock our competitors. This election coming, we will shock our competitors. Kwa sababu sisi tuko na mpango, wananchi wameona. Tuko na sera, wananchi wameona. Ni kweli ama si kweli? Wao wanatembea na matusi na ukabila na fitina na propaganda. Kavindanĩ kau, nake mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki aiweta kana ene nthĩ ma isio ii mendeea kwĩthĩwa silikalĩnĩ na maĩtĩkĩla ene nthĩ kwanw'a nĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei. Sisi, jamii ya Wameru, hatutakubali mtu yoyote kutuletea madharau na kutuambia ya kwamba ati safari ile ambaye tumefika kwa serikali, ati tutoke, tuende upinzani, tukatafute serikali ingine. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Osea Kĩmanzi.